Welcome to today Fresh Manna. Isolation. Luke 5:16. But Jesus comot go pray for wilderness where people no dey. Isolation na one of the most misunderstood experiences for Christian journey. Plenty believers dey see seasons when dem dey alone as abandonment, punishment, or sign say something don go wrong. But for Bible, isolation na the place wey God dey do deepest work. Na the environment wey noise dey clear, distraction dey quiet, and the soul dey soft enough to hear the whisper of the Spirit. For scripture, isolation no be sign of rejection. Na many times na sign of preparation. Anytime God wan shape person, e dey carry that person comot from crowd. Check Joseph. Before he enter leadership for Egypt, he first pass isolation for pit and later for prison. Dem no be fine places o, but na places where transformation dey for happen. For Genesis chapters 39 to 40, Joseph hidden years na training ground for wisdom, humility, and divine strategy. Isolation be like womb wey dey carry destiny. Moses spend 40 years for Midian, far from the place, the palace where him for grow, for Exodus 2:15 to 22. That solitude no be wasted time, na God classroom. For isolation, Moses learn shepherd rhythm, wilderness patience, and humility wey lead am to lead nation. When God finally appear for burning bush for Exodus 3, Moses don ready because isolation don refine am. Even most Jesus embrace isolation. Before he start public ministry, Spirit lead am go wilderness for 40 days for Matthew 4:1 to 11. Wilderness no be defeat place, na strengthening place. Jesus comot from isolation with clarity, authority, and power. Throughout him ministry, he dey withdraw go lonely places, go pray. Luke 5:69 tell us that one. Isolation na him communion place. Isolation dey uncomfortable because e dey show us ourselves. E dey reveal fear, insecurity, and hidden wound. But e still dey reveal God. For isolation, God voice dey clearer, heart dey more sensitive, spirit dey more aligned. Sometimes, isolation na God way to remove us from environment wey dey too loud, too crowded, or too draining for next assignment. Other times, isolation na protection from premature exposure. When seed dey ground, e dey hide, not be because e no dey important, but because e dey grow. David understand this. Before he face Goliath, he first face lion and bear for secret place of the field for 1 Samuel 17. Him victory for isolation prepare am for public triumph. Wetin God build for private dey strong for public. Isolation fit also be healing place. Elijah wey don tire, dey overwhelmed, withdraw enter wilderness and sit down under broom tree for 1 Kings 19. Na there God minister to am with rest, food, and gentle talk. Isolation come become place where Elijah strength return and assignment come dey renewed. For many believers today, isolation fit come through life transition, loss, relocation, ministry shift, or emotional fatigue. E fit look like say God don step back, but truth be say e dey draw closer. Psalm 46 verse 10 talk say, "Be still and know say I be God." Stillness no be inactivity, na intimacy. Isolation no be the end of your story, na shaping of your story. Na place wey God dey remove wetin no fit follow you enter your next season. Na where e dey detox your spirit from wrong voices. Na where e dey strengthen your inner man and teach you to depend on him alone. If you dey isolation season, no despise am, no rush am, no fear am. Instead, lean inside am. Ask God wetin him dey do, wetin him dey form inside you. Ask am wetin him dey want to remove. Ask am wetin him dey prepare you for. Isolation no be punishment, na preparation. No be rejection, na refinement. No be emptiness, na encounter. And when season shift, you go comot with clarity, strength, and deeper awareness of God presence. You go step out, not as who you be before, but as the person wey God don shape you to become. So make you no fear the isolation if na the season you dey now. Make you ask yourself this question: wetin God fit develop inside me for this isolation season? Which voices or distraction God dey silence so I fit hear am clearly? How this isolation fit dey prepare me for my next assignment? Make your prayer come be, Father, thank you say you dey meet me for quiet places. Even when I dey feel alone, you dey present. Teach me to embrace this isolation season as your divine classroom. Purify my heart, strengthen my spirit, and align my step with your will. Make every hidden moment become encounter place. Prepare me for wetin you don ordain, and make your presence be my comfort and guide. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for us to continue the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MDO for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.